Salut et merci d'être là. Dans la catégorie des One Hit Wonders, je demande Black Betty du groupe américain Ram Jam. Black Betty, 4 minutes de riffs syncopés, de coups de batterie sauvages à contretemps, matinée de ho-ho et de bam balam. Un plaisir pour les oreilles, un cauchemar pour les pistes de danse. Alors qui est cette Black Betty ? Cette chanson trouve ses origines au XVIIe ou XVIIIe siècle. Étonnant, non ? Car Black Betty n'est rien d'autre qu'un chant de cadence, un chant pour donner du rythme au travail dans les champs de coton américains. La paternité de la chanson, dans sa version moderne, a été attribuée au chanteur et guitariste blues folk Lead Belly, avec sa version a cappella enregistrée en 1939, même si l'on possède quelques enregistrements antérieurs. À l'instar d'un Muddy Waters, Lead Belly, qui a passé presque plus de temps en prison que sur les scènes, est l'un des grands inspirateurs d'un tas de groupes de rock, les Animals, Creedence, Nirvana, Led Zeppelin ou les Stones, pour ne citer qu'eux. L'origine précise de la chanson est incertaine, comme l'est le sens des paroles. Historiquement, la Black Betty est très vraisemblablement une expression argotique inventée par les esclaves noirs. Elle revêt néanmoins plusieurs sens assez différents. Elle signifie à la fois le wagon pénitentiaire ramenant les fuyards, une bouteille de whisky ou le fouet utilisé par les maîtres contre les esclaves. Pour les frères Lomax, musicologues et collecteurs de toutes les musiques américaines du siècle passé, ce sont eux qui ont effectué les premiers enregistrements de Lead Belly à la fin des années 30, pas de doute, il s'agit bien du fouet. D'après eux, c'est un condamné de la ferme d'État d'Arrington qui s'est moqué du fouet et qui a imité sa conversation dans une chanson. Mais en lisant les paroles de Lead Belly, qui ont très largement inspiré toutes les reprises ultérieures, il semblerait plutôt que la Black Betty soit le fusil des surveillants sur les terrains où étaient exploités les esclaves. Black Betty had a child, son enfant est la Brown Bess, un fusil avec une crosse de noyer. Ça tirait beaucoup, ferme et toujours prête, la Black Betty. Et surtout ce bam balam qui évoque plus le coup de feu que le son du fouet. Nous voilà maintenant en 1976, Starstruck, un groupe de Cincinnati dans lequel joue le guitariste Bill Bartlett, qui avait connu un numéro 1 aux États-Unis avec Green Tambourine, belle chanson pop psychédélique. Donc reprend Black Betty, mais c'est un four. Un an plus tard, Ram Jam, le nouveau groupe de Bartlett, remonte la version de Starstruck et là, boum, c'est le succès avec une 18e place dans les charts américains et une 7e dans les charts anglais. Pas mal pour une chanson populaire qui remonte à plusieurs siècles.